Niin ja siis tervist kallid vaatajad, minä olen Mr. Carlos. Ja minä olen Homer Dude. Jah, et me siis teeme Minecraft Let's Play siis sellisest serverist nagu ultragaming.eu. Et siin muudeti nüüd map ära ja kõik on algusest peale. Et jah, minul oli siin tegelikult külad ja värgid ja kõik oli hästi ja nüüd jah. Muudeti map ära ja kõik läks metsa. No. Et aga hakkame pihta, kus sa oled nüüd jälle? Ma ei tea, ma nii sõmas. Oh, oi, kui päris äge koobas. No ma olen siin, paremal pool. Tule siia koobas, see on suht äge. Et meil on natuke noh, tegelikult me tegime esimese osa ära. Aga sellega oli jamad, sellel olid igast asjad. Ja siis ma teen, ja siis tegime uue ja noh, meil on juba asju kogutud, et nagu näete siin. Igast kooli ja natuke ironit. Ma arvan, et praegu nüüd on me siis kõiki kaevandama. TPS... Nii. Wow! Sult jääb. Põrg. Mina tegelikult on siin Diamond VIP ka, aga ma ei tea, miks mul seda ei panda. Et tegelikult need pidid ära taastama mingi natuks aja pärast, aga... Peab... Vaatan päris paljudel, kes siin varem olid, Diamond VIPid on kõigil ära parandatud, aga ma ei tea. Ma ei tea, mis neil minu vastu on, et nad mind ei paranda. Paljud ei ole ka. Kuule, tee see, räägi natuke kõvemini ja tee see ahi. Olgu! Nii, võtan siit tuli kooli ja värki. Võta need ära, mis seal maha kukuvad. Said või? Mis maa kukkuvad? Seal on kaks tükki on maas. Kui kaas? Madalamal. Kukkusid mõned. No veel aere. Kaul. Kaul! Yeah! Okei, tegid ahju või? Ei, oota, tule siia. Korja siit ära. Kohe? Korjame siit ära, siis lähme alla poole. Tee need ahjud ära, teeme mõlemad endale iron pikid. Mul saab pikk otsa. Okei, ma teen ise siis ahju. Vaatab, teen. Ja ma juba teen, tulest... Mul on kaks tükki. Mul on päris palju kivi juba. Mul ka. Mii kuhu saad minn? Jaa, tehi! Ma pole küll siukest arem näin. Ta jah, võtan selle ära, siis lähme alla poole. Tee torchid. Teen. Ootake stikka ka. Siin oli varem PvP ka sisse lülitatud, aga nüüd on välja lülitatud millegi pärast. Nii. Aga üritas rääkida. Kas sul ka ironit on? Oota kohe vaatan. 7 ironit. Pane sinna ahju siis. Lähme alla poole. Vaata. Teeme... Okei, ma võtan need, ootame kuni võtan kooli välja. Nii kaua kuni kool otsa saab. Nii kaua oleme siin. Et ära sul pole mõtet sisse panna nüüd. Aga... Crafting table maa võtsid. Panen crafting table tagasi. No nii, väga hea. Räägi admini ja modevärkest mõttes. Ah jaa! Et me mõlemad kandideerime siis modeks, et noh, et Homer Dude või siis Kevin, et ma kutsun siit Keviniks, sobib. Sobib. Et temal on siis juba päris palju neid, noh, et tema ilmselt saabki moderaatoriks ja minul veel on küsim, noh, ei ole veel kindel, aga igatahes... Räägi sina, mis selle moderaatori asja on üldse. See on igatahes niimoodi, et teed endal foorumis avalduse, milleks on ultragaming.eu ja teed avalduse sinna. Kule, pane uuesti crafting table. Noh, ei tii, näe, võta. Thank you. Oh, mitte panen. Et igatahes teed endal avalduse, kui saad võimalikult palju nii-öelda poolt hääli, siis... Lähed nii-öelda järgmisesse etappi. Järgmine etapp on siis see, et kõik moderaatorid ja adminid hääldavad, mis hääldavad?
hääletavad. Ja kui saad sealt ka nii-öelda võimalikult palju poolt hääli, no nii palju nii-öelda kui vaja on, siis sa liigud kolmandas etappi ja siis sind õpetatakse välja. Mm-hmm. Ja kui sa seal, aga kui sa näiteks, noh, siis sa jääd siks kats ajale ja kui sa siis saad niimoodi, et inimestele ei meeldi sa ja niimoodi, et siis sa ikkagi võetakse adminiõigused ära. Või kui hakkad mingi bännima ja kikkima seal teisi, nii-öelda, no reason bänni nii-öelda siis. See. Ja siis veel see ka, et see minu vana küla, selle nimi oli Mereküla ja see oli tegelikult üsna populaarne küla ja siis kui te siin vahepeal näete, et kirjutatakse, et uuesti Mereküla ja mingi, et millal see jälle lahti tuleb, et jah. Siis vahepeal kirjutatakse mulle seda küll. Siin, et võib-olla ma tõesti teen selle Mereküla millalgi uuesti lahti ja veitan uuesti selle ka vaatapel. Praegu teda teha. Oi issand, kui palju kooli sinna, nüüd siin ei palju raidud. Oled raidud. Okei, need neli tükki on viimased, rohkem võtta. Oota, ma kaevan, ma ei tea, suvak on tallas. Siin sai läbi või? Jaa, ma lähen vaatan, äkki siin on midagi. Iron. Selline laki. Oota, ma korraks vaatan. Ei ole ikka... oota. Sa flyd ei saa kasutada, anja. Mm? Sa flyd ei saa kasutada. Praegu ei saa, jah. Selles ongi nali praegu. Tule üles. Miks? No tule. No, mis seal on? Me avastame. Mõtetis mingi koopas olla. Kui oleme koopas ära algus, leiame mingi põhi, mingi main asjad ära. Oh, just. Mul on 10 ironit ja... Ei, 12 ironit ja 60 kooli. Et palju sul asja on? Mul on 12 ironit ja 47 kooli. Siin me ei käinud on. Jõu, põssa! No see on tüüm. Tuleme. Oota. Ma lähen sinna teisele saarele. Või mis iganes seal on. Mhm. Rappad! Saame voodid teha. Hakkame seeni korjama. Mida? Hakkame seeni korjama. Pole mõte. Seeni. On. Me saame suppi. See supp, see on nagu, minu arust see on mõtete asja tõesti. See mõttes, et see võtab sul nii veli inventari ruumi ära. See ei anna sulle tegelikult eriti palju süüa. See on tükke. Okei, rendsin kõik. Tule nüüd. Kaevandame veel natuke, otsime mingi ilusa koopa. Ma lähen... Nii on ilus koopas, näed. No räägilt ilus koopast, tu siia. Ei, okei. Siin on kaalium. Tule teiselt poolt vastu. Siin on vahi, mingi skeleton vaatab lihtsalt, et ei tee mulle midagi. Ma kukun surnuks. Võta sa siit need ära. Kade. Okei, ma võtan ise. Ma sain. Võtad sa sealt poolt. Päris sügavale läheb. Võtta siit, kuule ta. Ma tahaks väga iron. Tule võtta minu kõrvalt siit. Tuita praegu iron rohkem, mul kooli on küll. Juba. Wahoo! Mingi teatehil on räigelt mingi... Nii-öelda pakkub süüks. Creeper. Ja ei lenda õhku. Oh, tule ruttu, siin on mingi räigelt. Räigelt ironit. Oota, ma leidsin ka veel natukene, ma võtan selle üles. Väga ikka. Täitsa pekk, siin on mingi 4 plus 8 plus 3 plus, ma ei tea. Tule ruttu.
Aia. Täitsa pekkis. Tule ruttu. Siin all, näes kohas. Aa, seal. Ma mõtlesin, et see oli zombi, kus siin on. Tapa see, et nüüd ära. Kuksid jalla. Surma siin all. Tealt asja. Tõime üles. Üles. Tealt asja. Siin on aira. Oi. Wow. Siin on nii palju avastada. Vaata aira nüüd, Karl. Ei näe. Ausalt öeldes ei näe küll, ma jooksen praegu mingi creeperite eest ära siin. Nagu rämedalt ironit on siin. Natuke valgust. Oh, siin on ka päris. Oota. Ma olen harjunud, ma teen lihtsalt feed ja ongi korra. Vaata mul saab toit otsas. Juba. Mul on need steigid otsas. Tapa see paks värd. Kas ta istub seal? Ja vabandage mind, kui te vaatate seda videot, et mul on mõnikord väga halb keelepruuk. Sorry. Mida välja? Nii, kus mu asi kõtas? Mine ära! Nii, aga... siin ei ole midagi. Nii, iron. Võiks mingi taimandit ka paar tükki ära leida ka alguses. See oleks ka mõnus. Matsu. Matsu, jah. Niimoodi, jah. Siis ma räägiks seal sellest ka, et ma plaanin teha enda Minecraft serverit sugest päris ka server. Noh, ma alguses ei tee väga paljude slottidega. Ma arvan, mingi 50 slotti oleks alguses. 47. Mida? 47 on selle goal vipiga. Ei mitte goal, vaid see. Jah, okei. Okay. Et igatahes... Oh, issand, kaks zombit ja mul on mingi kivi mõõg. Ma peaksin teile parem mõõga tegema, ausõna. Aga siin on jälle uinikus ironit. Et see kivi mõõg on see, mis siin iga inimene, kes siia serverisse tuleb, saab endale alguses. Siis... Kivi istab. Jah. Et... Peaaegu kõikides servetis on mingi starti package. Tavaliselt vaata mingi, noh... Mõnes on näiteks kõik kivist asjad ja noh... Ja natuke süüa. Aga kas sa natuke mikrofonil lähemale saad tulla? Ma olen räigat lähed. Sa ei kuule mitte. Ma kuulen sind üsna... Ah, okei. Okay. Ei, nüüd kuulen hästi. Ei, mis sul oli? Enda arvuti kõlarid olid siin nii vaiksed. Ma rääkisin enne, et pane kõlarid ka vähemaks. Drop tip. Okei. Okay. Ja tark. Pole meil. Kia te kia. Vaata, mit palju ironit on? Mul on 57. 57 ironit. 28. Ja kohes on juurde. 57 ironit. Lollid olete? Viimati ei olnud, kui ma käisin arsti juures. Arsti juures selle pärast? ei, ma ei usu, et ma väga loll on. Sulle kohet ja diagnoosi ära. Ei, sul mul on 57, no. Usu ka ju. Usu... Oota. Mul on video tõestus, pärast vaatad videost. Oissu. Nii. Mingi laavad siin. Ei, oota, veel ei tepe, oota, ma üritan siit laavast läbi minna. Mul on praegu pingelised momentid, ma kohe tepen. Oota, see ei pea, ma ise tulen juba. Leidsid, jah. Jah, tulen, vaikselt. Lavakene kukku, lavakene kukku. Nii. Kuulete? Tore. Oota ära mine kaugele. Sinu nutmine ei ole üld. Ma panin crafting table blokiks. Vee blokiks. Um.
võtaks selle kooli siit natuke. Palju mul kooli on? 64 ja 7. Siin on veel kooli. Siin on veel kooli. Ma arvan, et me teeme niimoodi, et kui ma selle VIP-i tagasi saan, nii ma loodan, ma saan selle varsti, et siis ma nagu lähen flying kuskile, otsin mingi ilusa koha ja siis sa saad teed peada mu juurede ja siis me ehitame sinna mingi ilusa maja. Mida? Või kui mina saan mode. Jah. Ma arvan, et ma saan enne mu VIP-iga, sa saad mode. Kuule kirjuta sellele. Teadihile. Nüüd sul kaotasid oma selle ära. Ei, seda saab ainult Juskreft tagasi panna. Ja selle serveri omanik ongi Juskreft. Ja nüüd sa saab vähemalt edasi öelda. Mida sa meiga tegid? Mida sa meiga tegid, loll poiss? Kinni panin. Mis siis? Miks ei või vett kinni panna? Vett tuleb kinni panna. See ongi veepõhiline omadus. Jah, et kinni panna. Ongi, mille jaoks vett on vaja. Et vett kinni panna. Okei, ma olen väga kahtlasti jutus. Ma leidsin kuld! Selle sama! Okei. Okay. Kuule, on vähest ära. Ei näe ära, minu kuld on see. Ma leidsin enne. Mina hakkasin siia kaevama. Lähme välja. Ma ootan palju ironit, mul on 64 ja täpselt 64. Fitja. Mul on 28. See on mingi cheater või? Sul ikk... Miks ma peaks cheater olema? Pane pausile ja ütle, kas sul on X-ray. Kuidas sa nii pimedas joosta, ma ei saa aru? Ei ole mingi X-ray mul. Au sõna, kuule, mul on video tõesti, saab sõna. Mis mõttega ma peaks pausile panema? Ma võin praegu kõelda. Ei. Okay. Nii. Wow. Slõõp. Oi! Lapis lasuli. Kui siin on mingi räigelt pime ju. Sa, mis su brightness on? Kaka. See on moodi või? Video settings, brightness on... Mis moodi? Mul on bright. Ja sul on nii halvasti näed või? Jah. Sul see sujuv valgustus on sees või? See smooth lighting on just ingliskeel. Mille peal sul on? Mis asi? Smooth lighting. Maximum. Täitsa pekkis meile mitte midagi. Ma mõtlesin, mis see löö mind. See oli üldse skeleet. Ahah, nüüd seisad siin ja ma ei saa siin lüüa ka või. Mingi lägi. Server hakkas läägama äkki. Varem tuli tõesti no lag server ma just. Kuule mul see brightness ei toimi enam. Mul on täiesti bright ja ma ei näe enam mitte midagi. Appi. Mingi lag. Veel ironit. Ironi ma võtan kindlalt kõik üles. Ironit läheb hiljem väga vaja. No kui ma saan oma Diamond VIP-i tagasi, siis ei lähe. Sellepärast, et Diamond VIP-il on üks väga suur eelis, mis on niimoodi, et iga 2 tunni tagant saab ta kirjutada Git Diamond Tools, mis siis annab talle lihtsalt Diamond Axe, Diamond Pickaxe, Diamond Swordi ja Diamond Shoveli. Ehk siis kõik need vajalikud tööriistad. Ja iga 4 tunni tagant saab kirjutada Git Diamond Armor. Ja siis see annab armori. See. Diamond Armor. Mida? Notch siis see. Kui see on see, siis see notch tuli sisse praegu. Jah, see on see notch muidugi. Okei, ma lähen ülesse. Ära võta vastu. Mul siin on koblus. Käi vitki. Sa saad täkki tegema. Pagan. See on mul lähendal ka ja nagu nii. Ma olen põhimõtteliselt su kõrval, näe. Tere.
see on. Ja ma näen nii palju, kui ma panen kogu aeg. No mul mingi... Ma ei tea, mis lag mul on praegu. Mis ma olen valesti teinud oma arvutiga. Igatahes ma ei näe midagi. Kõige madalama on praegu sama, mis kõige kõrgema see brightness. Mul on kõige madalam brightness, on sama sugune nagu kõige kõrgem brightness. Selline lag mul. Oi, jaa, ma hüppasin auku ja just siis pidi saama mul see tühjaks. Või noh, katki. Nii, teeme uue siis. Jaa, mul pole pikkäksi materjali ka. Korras, Karl, mul on korras. Väga hea. Ma sain aru, mis mul on. Aga ma ei tohi rääkida teile, kallid vaatajad. See on keelatud. Tõepäin nii nalja. Ma ei tea, mul on mingi... Ma keerasin valet asja tegelikult. Creeper tuleb ja ma olen sinna aukus kinni. Sa ei näe mind. Sa oled siin samas ju. Tšau. Kuule, mine äkki peksa seal Creeperit. Jukriipi. Nii, ja mul on... Pikeks. Mida? Kuule! Tegi nalja rahu, pois. Kuule, sul on iron siin? Tean jah, ma ei jõudnud veel ära võtma hakata ja siis mul sai tüüaks. Ma võtan. Tule veel ette, mul on vaja see ära lõhkuda. Mine võta kulda. Seal on kulda ka, jah. Siin. Ma ei võta nii. Mingi ahju lähed nüüd. Kulda nii kaua teeb. Sa ei saa selle kivi kirja kulda võtta. Õige. Sul on iron juba. Võid ahjustada ironit ja tea endale ka ironit. Ma tegelikult küpsetasingi selle jaoks, et sa saaks ka natuke. Sa saaks ka normaalselt inimese moodi seal lõhkuda. No, mine! Ma väga hea kukkus. Ma võtsin 300 ironit. Sul krastik teeb rakustule. Just võtsin üles. Ma pään ise maa siis siia. Kuule, teeme oma kodu siia kuskile. Ma tahan kuskile ilusasse kuskile kaugele kohta. Ma võtan selle ahju ja selle kaasa praegu. Võtsin need kaasa praegu. Ühes mõttes peaks alla minema, teis mõttes ei taha üldse. Või üles tähendab, alla. See mõttes, et siin on nii palju veel avastada. Jah. Mul pole... Peaks selle söögi ära sulatama. Söögi ära sulatama? Väh, söögi ära sulatama? Kõpsetama. Ära joo enam. Seda maht, mida saabikul jõid. Iganes jõid. Nii. Mul praegu söögi kannad saab paasti. Meinanda. Creeper! Anna siis. Tahkiir! Ja lõub ju Creeper. Die and... Ootab. Oi, pagan, ma on... Panas kriis. No tšuke full oli praegu. Mida? Miks need läheks paigis? Noi, tõsi. Viska mulle natsa süüa. Creeper! Kus sa kiri-riiper on? Hal. Viska süüa mulle, kui on nelja mõnest. Nendes, neid on nende ka. Söö siis. Minu teed on... Annavad küll, jah. Kuule, kui sa saad tavalist toona, siis sa saad kuldset toona ka süüa. Kuule, kui sa saad potion pigem. See on ju tegelikult, vaata, on selle jaoks regeneration potion, sama toime. Ainult, et see kestab nii vähe. Enchantida saad. Ka muidu. Enchantida saad ka muidu. Ei, ma teen nagu üldse toon ära pinchant. Aida! Ma leidsin mingi raviini. Viime pisikese. Oi, kui palju igast asju siin on. Siin on reigelt igast kooli ja ironit ja värki. Ei. Seda selle bloki sinna toppis.
Nii, kus see vesi tuleb? Ei! Seal! Nii, lõpuks! Siin pandud selle vee kinni. Ma vaatan sinna poole siis. Nä, mine kinni! Nii! Oh, siin tuleb lava. Ma siia praegu hetkel ei lähe. Kus sa oled? Mingi busses on siin. Mingi busses. Oukar, meil on tema tulla. Mina ei tea, kui ma olen. Tõrutu vastu. Miks? Tõrutu vastu. Mingi tüüp on lähedal. Vastu. Mingi tüüp on minu lähedal. Sada... Ma ei tea. Minu lähedal on. Mingi minu lähedal on. Siin lähedal mingi tüüp. Ma näen ta nime läbi kivide. Ta on kuskil seal. Ta on kaas. Ma vaatan otse sinna. Ma ei näe. Ma näen ta ime läbi kivide. See peabki olema. Kuidas see võimalik? See ongi Minecrafti nii. Nagu kuidas see kaugel on? Wow. Ta ei saa ju siin lähedal olla. Suka lava pool. Siin võib küll diamondid leida. Siin Newscrafti pole sees ju, mis ma räägin tagasi. Varb tuleb võtta kooli. Võtame, olemad. Nii palju seda. Ma võtan redstone'i praegu. Lostekas jälle siin. Täitsa tekkis värk nagu aaaah. Lostekas mingi. Kole, ma ostsin sinut kaks villa. Aga miks mina raha sain? Mida värki, vaata. Ah, okei. Vee glitch räige. Vesi seisab alguses nagu ühe koha peal. Mida nii aeglaselt voolab vesi? Oota, ma tulen vaatan. Palju mängijaid on nüüd? Ussonuga. Vaata, võtta nimistu lahti. No, selle uue mäppi algas on ikka alati palju. Kõik toovad endale majad valmis teha. No jah. Võtame ironit. Mida see vesi koob nii aeglaselt ära? Mul on kuulik täkki ja 40 ironit. Ma tean, see on täiesti aeglaselt. Nii aeglaselt ära koob. Nii aeglaselt voolab see vesi, see on mingi lääg jälle. Siin serveris on praegu nii palju inimesi sees, sellepärast ta lääga poolult. Kolta või lähma maa peale. Võtame selle... Koomika pass. Ma võtan 2 täkki ironit ära. See on mul sugi kuldreegel, et alati... 48. Alati iga, noh, siuke. Iga esimesel kaevandamisel peab alati olema vähemalt 2 stacki ironit ja vähemalt 2 stacki coal'i. Mul on mõlemaid on veel 20 veel umbes vaja. Coal'iga on lihtne, aga ironiga siuke. Nii ironit on nüüd 47. Aitäh. Oho, tuli poiss. Ironit. Achievement unlocked. Leidsid 4 ironit. See siin. Wow. Mis mõttes? Ta see kool lois. Thank you. Mul pole sööki. Karu, mul pole sööki. Ah, sul on nüüd sööki. Mul on üks see alles nüüd. See vesi on küll hulle. Mingi istud 3 aastat, vaatad, nii see vesi ükskord laad natuke voolama hakkab. Või, hakkab üles päeva. Ma tahaks leida mingit... mitte kaevata, ma tahaks minna kuskilt ikka nagu... Ma mingi juba leian Ainarit. Okei, palju sul on Ainarit? Vaata ma ka vaatan palju ma olen Ainarit. 60. Aga... Alles. Hää, täitsa. Kus kohas sa siit üles läksid, mis aru? Mida? Siit. Jälle Iron. Kuidas võimalik on? Otsi üles mingi leian Ainarit. Ma mingi lähen.
otse üles mingi leian Iron ja nüüd teid siin Goldi ja... Ei lähegi, ma lähen niimoodi, vaata. Mille pealt? Ei näe. Aa, niimoodi, okei. Sa ei näe mida? Ei ole. Labidat on või? Ma olen ise. Tule nüüd ära. Ma ei tea. Kuidas sa nii kiiresti saad? Mul ei ole mingi häkki. Tule peab mingi häkki olema. Sa pane torch ja ma lähen. Ta torch tagad. Kui maa peale jõuame, siis paneme, teeme episoodi, paneme kinni. Siis teeme uue. Jah. Maapealne põrgu. Väga hea nimi. Pane meidin. Torchi. Thank you. Kus maal? Ma olen 48, 49, 50. Oota, ma ei... Okei, ma panin F5 ja mõtlesin, et nii on naljakas, aga ei olnud. Torchi palun. Oota, ma lõegan. Thank you. Palaps. Kas see on nüüd see? Tõesti, ei ole. Oh! Mida? Ei, sa tulid korra minu sisse ja siis ma ei saa tõhkuda. Ära roni minu sisse jälle. Jaa, ma kaevun, kui sa mulle lõõks sisse. Kaevun! Mina vaata, sa tuled minu sisse ja siis ma ei saa kaevan. Issand, küll. Kaua ma veel siin kaevama pean? No kui nii on mingi mäe sees nüüd, näe. Ma just hakkasin ise tortsi panema. Oleme forestis. Aa, okei. Oleme forestis. Aa, jah, muidugi sealt saab vaadata. Oo, forest! Oi, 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 lilled! See tüüp on kuskil siin. Ma näen ta nime. Oota, ta on kuskil siin pool. Joo, oleme killime. Ta on nagu nii mingi Diamond Armoriga mingi rikas, näe. Ja võta kõrvitsad ära. Üks. Oh. Tule eest rapata. Tule eest rapata. Ei. Kõrvitsa ma lähega. Kus ma saad üles? Aa, okei, okay, inventori täis. Nii. Aga või, olge siis praegu mõnusad ja tšau, blau. Tchau.